Bayangkan kau duduk di kedai mama, tengah scroll berita, dan tiba-tiba ada headline yang buat kau double take. Malaysia ejek Indonesia tak punya industri baterai lithium yang serius, tapi tunggu dulu. Kerana apa yang sebenarnya dah berdiri di sebuah pulau di Sulawesi itu akan buat kau ternganga. Kalau kau tengah dengar video ni sekarang, tolong bantu aku buktikan sesuatu. Kawan aku dari KL cakap channel ni takkan dapat 100 subscriber pun. Sebab katanya orang Malaysia tak kisah pasal perkembangan Indonesia. Tapi aku rasa lain. Aku percaya kita semua nak tahu kebenaran. Tak kira dari mana datangnya. Kalau engkau setuju, subscribe sekarang dan tunjukkan yang dia salah. Assalamualaikum dan selamat datang semula. Hari ini kita nak buka satu bab yang ramai orang terlepas pandang. Bukan sebab maklumatnya tersembunyi, tapi sebab ia berlaku jauh dari spotlight media arus perdana. Di sebuah kawasan bernama Morowali, di Sulawesi Tengah, Indonesia, sesuatu yang besar sedang bergerak. Dan ia ada kaitan langsung dengan masa depan kendaraan elektrik, dengan bekalan bahan mentah dunia, dan dengan soalan besar, siapa sebenarnya yang akan kawal industri baterai global dalam dekad akan datang? Kita mulakan dengan fakta yang ramai tak sedar. Indonesia hari ini memegang lebih kurang 21% daripada rizab nikel dunia. Itu angka yang diakui oleh United States Geological Survey. Nikel adalah bahan utama dalam baterai lithium-ion jenis NMC, yang digunakan dalam kereta elektrik seperti Tesla, BYD, dan hampir semua kendaraan EV yang kau tengok di jalan raya sekarang. Jadi bila orang cakap Indonesia tak punya asas industri baterai yang kukuh, mereka sebenarnya dah terlepas satu keping puzzle yang sangat besar. Tapi bukan sekadar ada nikel. Indonesia dah pergi lebih jauh dari sekadar jual bahan mentah. Bayangkan ini, selama berdekad-dekad, Indonesia mengekspor nikel mentah. Ia diproses di luar negara, dijadikan produk bernilai tinggi, dan dijual semula ke pasaran global dengan harga yang jauh lebih mahal. Indonesia dapat ringgit shilling, negara lain dapat ringgit emas. Tapi pada 2020, kerajaan Indonesia buat satu keputusan yang mengejutkan dunia, mereka haramkan ekspor biji nikel mentah sepenuhnya. Negara-negara pengimpor nikel panik. Cash dibawa ke World Trade Organization. Tapi Indonesia tak berganjak. Dan hasilnya, pelabur asing mula masuk. Kilang pemprosesan mula dibina. Dan Morowali menjadi titik fokus semua ini. Morowali Industrial Park, atau yang dikenali sebagai IMIP, berdiri di atas tanah seluas lebih kurang 5.000 hektar. Untuk kau bayangkan, itu lebih kurang 7.000 padang bola sepak. Kawasan ini bukan sekadar kilang biasa. Ia adalah sebuah ekosistem industri yang lengkap, ada pelabuhan sendiri, ada jalan raya dalaman, ada kawasan perumahan untuk pekerja, ada hospital, ada sekolah. Ini bukan proyek kecil-kecilan. Ini adalah bandar perindustrian yang dibina dari awal. Dan disinilah bahagian yang menarik mula-mula orang pandang sebelah mata. IMIP mula beroperasi sekitar 2015 dengan kerjasama antara Syarikat Indonesia dan pelabur China, terutamanya melalui syarikat bernama Tsingshan Holding Group. Pada masa itu, ramai yang skeptik. Ada yang cakap ini semata-mata proyek Cina untuk ambil sumber Indonesia. Ada yang rasa ini terlalu besar untuk berjaya. Tapi persoalannya bukan apa yang orang rasa pada masa itu. Persoalannya adalah apa yang berlaku selepas itu. Karena dalam masa beberapa tahun, IMIP dah menjadi salah satu kompleks peleburan nikel terbesar di dunia. Itu bukan klaim kosong, itu adalah hakikat yang diakui dalam laporan industri antarabangsa termasuk dari Wood Mackenzie dan Benchmark Mineral Intelligence, dua institusi riset paling dipercayai dalam industri baterai global. Tapi nikel sahaja tak cukup untuk buat baterai. Kau perlukan rantaian pemprosesan yang lebih kompleks. Dari nikel mentah, kau perlu proses ia menjadi nikel matte, kemudian mixed hydroxide precipitate atau MHP, kemudian nikel sulfate, barulah ia boleh masuk ke dalam proses pembuatan sel baterai.
Ini adalah proses yang panjang, mahal, dan memerlukan teknologi tinggi. Dan inilah yang sedang dibangunkan di Indonesia, bukan sekadar di Morowali, tapi juga di kawasan lain seperti Wedabai di Maluku Utara. Sekarang mari kita sentuh bahagian yang biasanya jadi bahan sindiran. Ada suara-suara yang cakap, oke, Indonesia ada nikel, tapi untuk buat baterai lithium sebenar, kau perlukan lebih dari itu. Kau perlukan lithium, kobalt, mangan, dan kapasiti pembuatan sel baterai yang canggih. Dan pada 2023 hingga 2024 memang ada jurang besar dalam rantaian nilai ini. Indonesia ada bahan mentah, tapi proses hiliran, terutamanya pembuatan sel baterai, masih bergantung kepada teknologi dari luar. Ini adalah kritikan yang sah. Dan kerajaan Indonesia sendiri akui ini. Tapi, inilah yang orang sering terlepas pandang. Pembinaan industri bukan berlaku dalam satu malam. Bila Malaysia mula bangunkan industri semikonduktor pada tahun 1970-an dan 80-an, adakah ia terus jadi pemimpin dunia? Tidak. Ia mengambil masa berpuluh-puluh tahun. Tapi hari ini Malaysia menyumbang lebih kurang 13% kepada perdagangan semikonduktor global. Proses itu perlahan pada mulanya, tapi kesannya besar bila ia dah matang. Indonesia sedang dalam fase yang sama sekarang dengan industri baterai. Dan ada perkembangan konkret yang perlu kau tahu. Pada 2023, Indonesia Battery Corporation atau IBC yang merupakan gabungan 4 BUMN yaitu PLN, Pertamina, MindID, dan Antam telah menandatangani beberapa perjanjian penting dengan syarikat baterai global. Salah satunya dengan LG Energy Solution dari Korea Selatan untuk membina fasiliti pembuatan sel baterai di Indonesia. Nilai pelaburannya dianggarkan mencecah berbilion dolar. Ini bukan lagi peringkat perancangan. Ini adalah komitmen finansial yang nyata. Di samping itu, syarikat seperti Hyundai Motor Company juga telah melancarkan kilang pemasangan kendaraan elektrik di Indonesia dengan komponen baterai yang sebahagiannya diproses secara tempatan. Model Ioniq 5 yang dipasang di Cikarang, Jawa Barat adalah antara contoh awal integrasi ini. Sekarang, kita perlu jujur tentang satu perkara. Perjalanan Indonesia untuk menjadi pemain penuh dalam rantaian nilai baterai global masih panjang. Masih ada cabaran dalam pembangunan sumber manusia yang mahir, dalam teknologi pemprosesan lithium sebenar karena Indonesia tidak punya deposit lithium yang besar, dan dalam memastikan standar alam sekitar yang diterima oleh pembeli antara bangsa terutamanya dari Eropa yang semakin ketat dalam piawaian ESG mereka. Tapi inilah konteksnya. Dunia sedang bergerak ke arah elektrifikasi pada kadar yang tidak pernah berlaku sebelum ini. International Energy Agency meramalkan bahwa permintaan kepada nikel untuk tujuan baterai EV saja akan meningkat lebih dari 3 kali ganda menjelang 2030. Dalam senario ini, siapa yang kawal bekalan nikel, dia yang pegang cut rem dalam permainan global ini. Dan Indonesia ada cut itu. Soalnya sekarang adalah sama ada mereka tak akan main cut itu dengan bijak. Dan berdasarkan apa yang berlaku di Morowali dan kawasan-kawasan lain, jawabannya semakin jelas. Mereka bukan sekadar jual nikel. Mereka sedang coba jadi pemain dalam keseluruhan rantaian nilai, dari lombong ke kilang, dari kilang ke sel baterai, dari sel baterai ke package baterai, dan akhirnya ke kendaraan elektrik. Ini strategi yang sama yang digunakan oleh Cina untuk dominasi industri panel solar. 2 dekad yang lalu, Cina bukan pemimpin dalam teknologi solar, tapi mereka melabur besar-besaran dalam keseluruhan rantaian nilai. Dan hari ini mereka menguasai lebih dari 80% pengeluaran panel solar global. Indonesia nampaknya sedang belajar dari buku teks yang sama. Jadi bila ada yang cakap Indonesia tak punya industri baterai lithium, jawabannya adalah, kau tengok gambaran yang terlalu sempit. Baterai bukan bermula dari sel. Ia bermula dari tanah. Dan tanah Indonesia, khususnya di Morowali dan Sulawesi,
adalah antara yang paling kaya di dunia untuk tujuan ini. Ini bukan bermakna Indonesia dah menang. Industri ini masih dalam pembinaan. Masih banyak pelaburan yang diperlukan. Masih banyak teknologi yang perlu dikuasai. Masih banyak perjanjian perdagangan yang perlu distrukturkan supaya nikel Indonesia memenuhi syarat untuk masuk ke dalam rantaian bekalan EV di Eropa dan Amerika Syarikat. Tapi fundamennya ada, dan ia semakin kukuh setiap tahun. Kali berikutnya kau dengar ada yang mempersoalkan kemampuan Indonesia dalam industri ini, ingat semula Morowali. Ingat 5.000 hektar tanah industri yang dah beroperasi. Ingat perjanjian berbilion dolar dengan LG dan Hyundai. Ingat bahwa Indonesia adalah negara pertama di Asia Tenggara yang berani haramkan ekspor bahan mentah untuk paksa dunia datang melabur di tanah mereka sendiri. Itu bukan tanda kelemahan. Itu tanda sebuah negara yang dah mula faham nilai sebenar apa yang ada di bawah tanahnya. Dan untuk kita di Malaysia, ini sebenarnya bukan kisah yang perlu kita pandang dengan rasa superior. Ini adalah kisah yang sepatutnya buat kita tertanya-tanya. Apa pula strategi kita untuk sumber-sumber yang ada di tangan kita? Apa yang kita buat dengan kelebihan yang kita ada? Karena pada akhirnya, zaman yang akan datang bukan milik negara yang paling banyak sumber. Ya milik negara yang paling bijak urus apa yang mereka ada. Dan pertandingan itu baru sahaja bermula. Kalau video ini buka mata engkau sikit hari ini, tinggalkan komen di bawah cakap apa yang kau rasa paling mengejutkan. Dan kalau kau rasa orang lain pun patut tahu pasal ini, share video nih. Subscribe kalau kau nak terus duduk dalam gelung yang sama dengan aku bila ada cerita besar macam ni. Sampai jumpa di video berikutnya.